Tuzing caan kan dihlak ruahṭi ding in kaa thimmi kan tlangtar a simi Samuel ukhatnak dah 17nak Samuel ukhatnak dah 17nak relnak 45 le 47 chung ka hun rel hmasa lai. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian, na zawmhtaihmi min khan kan chuahhnawh. 47. Hi a pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si lai, tiah a ti. Filipi dah khatnak Filipi dah khatnak relnak 28 chung ka vun rel ṭhan lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law cu nih cun nannih an annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pe hram ko seh. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian min hmasa bik ah ka thangṭhat i hi bantukin Bawipa rian thiang kan ṭuannak ah tuzing caan ah hin a bia thiang phuang khotu dirhmun ah a ka cawisangtu Pathian cungah kaa lawm i hi bantukin savo a ka petu ka rianṭuan hawi pastor dihlak cungah siseh, a dawtdawt in rianṭuantu dihlak nan cungah le HBC member dihlak nan cungah kaa lawm. Pathian tu nih nan rianṭuannak cio ah thluachuahnak in pe hram ko hna seh timi kha kei ka thlacamnak a si timi ka hmasa bik ah vun langhter ka duh. Pathian bia kan thangṭhat tikah hin minung nih hin lungawṭawm in biakinn ah kan ra i lungawṭawm in Pathian kan biak tikah hin kan hna hi a ngam kho tawn lo. Biakinn i kan rat tik zongah hin David nunnak in Goliath nun a kengmi hi kan tam deuh rua ti hi ka ruah. Zeicahtiah cun biakinn ah kan chuak i minung tampi cu vuivai bu he leng ah kan ṭin, leng ah kan chuak. Kan vui kan vai, nihin pumh a nuamh lo ning cu, nihin thawngṭha a thiam lo ning cu tin vuivai bu in inn lam kan panh tawn. I kan nun a um ngaimi cu Pathian kan biak tikah hin lungawṭawm lo tein Pathian bia hna u sih. Pathian thangṭhat hna u sih. Thawngṭha kan ngaih tik zongah lungawṭawm lo tein zumhnak in bochannak in Pathian bia ngai hna u sih timi kha sawm kan duh hna. I Leslie Neo Bikin nih a timi cu Khrih teinak kha lungawṭawm in a zummi hna cu a zum lomi zumhnak a si a ti. Khrih teinak kha lungawṭawm in a zummi hna cu a zum lomi hna zumhnak a si a ti. Zumhnak in Pathian bia hna u sih. Zumhnak in thawngṭha ngai hna u sih. Pathian bia in aa thawkmi teinak cu Pathian sinin a ra. Chimtu, phuangtu sinin a ra lo. Teinak kan timi cu minung hna i kan ta a si lo. Teinak kan timi cu minung hna i kan ta rak si sehlaw kan umnak hmun in kan in kut ko hna lai. Sia Thawngpa nih hin a teinak cu Bawipa ta a si tiah tlangtar a si i cu tlangtar cu chim le phun len a hang hnga lo kan ta rak si sehlaw kan ta rak si sehlaw nan zung kainak nan nan company rianṭuannak lo nan thlawhnak dum nan kalnak ah khin teinak cu Bawipa ta a si tiah kan in kut ko hna hnga. Teinak cu kanmah ta a si lo. Teinak cu kanmah ta si loin Pathian bia ah Pathian bia lawngah teinak um timi hi hmasabik ah langhter ka duhmi a si. Pakhatnak, nunnak cu midang caah nunnak cu midang caah a si. Kan nun hi kanmah caah kan nung lo. Kan nun cu midang caah. Judah biaknak a ṭanh ngai i nawbia uar ngaimi pa nih cu nawbia a zul lomi hna cu a tlaih hna, a hrem hna. Cu a tlaih a tlaitu a hremtu pa nih Judah upa hna nawlawtnak in Damaskas lei lam a kal lioah Jesuh nih a tlaih. Cu pa cu Jesuh nih a tlaih tikah a sining vialte kha tang ah a thlak i a nunnak cu Khrih in a thlen. Cu Khrih in a thlen tikah a nun a thlen lawngmah si loin a min tiang mah thlen a si. Saul in mithiang pawl ah thlen a si. Galati 2 19 20 ah Mithiang Paul nih a timi cu nunnak hi a fiang tuk nih cu. Nunnak ah hin a lawm tuk. Nunnak hi zeidah a si ti a sullam ka a pemh tikah a timi cu keimah ka si ti lo ka chung i ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu ka nun hi a ka daw i ka caah a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung a ti. Mithiang Paul nih a nunnak hi zeidah a si ti a fian hnu cun khoika ah dah aa lawm? Khrih dawtnak ah aa lawm. A nunnak ah harnak, temhinnak, derthawmnak le thanem ngai in thong chung i um lio zongah Jesuh ta ka si ti hi aa lawmhnak le a ṭhawnnak a si timi hi vun langhter ka duh. Paul le Silas Filipi thong chungah an thlak hna. Filipi thong chung an um lio ah thangṭhatnak hla an sa. Filipi thong chung an um lio ah thla an cam. Cu an thlacamnak nih zeidah a chuahpi ti si ahcun khuaruahhar ngai cu a si. Cu khuaruahhar ngai cu thong chungah an hrem hna. Hrengkhenh in an khumh lio hna ah thla an cam i thangṭhatnak hla an sa. Campbell Mokena nih a timi cu zeitindah a ti tiah cun zan khua muih lio i hla a sa kho bikmi hi Habakuk a si a ti. Zan khua muih lio i hlasak a thiam bikmi cu Habakuk a si. A muh a tawnmi ruangah a nun aa buai i a thil a rih lioah zumhnak in Pathian sin a thlacamnak nih hla a sakter khawh a ti. Paul le Silas zong thong chung an um lioah thla an cam, thangṭhatnak hla an sak khawhmi cu zumhnak in a si. Cu an zumhnak nih cun zeitluk in dah a ṭhawn tiah cun thangṭhatnak hla an sa. Thangṭhatnak hlasa hi mah caah a si lo, midang caah tu a si cu. Paul le Silas nih thong chung i thla an saknak nih, thla an camnak nih a tawinak in ka chim lai. Thonginn congtu pa Bawipa a nun a thlen. Thonginn congtu pa nih zeitindah a ti hna kha? Ka bawi le hna, khamhnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a hal hna. Jesuh kha zum law khamhnak na hmuh lai. Nangmah le na innchungkhar nih khamhnak na hmuh lai an ti. Cu tikah thonginn congtu bawipa cu chikkhat te ah a nun a thleng i tipil an ing, zumtu ah an i chuah. Cu tikah thonginn congtu bawipa nih cun a hremmi hna, a tukmi hna, a vehmi hna Paul le Silas kha an hma a men piak hna. Rawl a dangh hna. Zei ruangah? Thonginn congtu bawipa cu Khrih a zumh caah lawmhnak nih a nun a khahter. Lawmhnak nih midang caah rian a ṭuanter. Nihin ni ah Paul le Silas nih thong chung i an um lio zongah midang caah nun an i pek khawhnak cu har an ton lio caan ah an ton lio caan ah thangṭhat nun an ngeihnak nih khan midang caah nun lawmhnak a pek hna timi kha vun langhter ka duh. I Philippi ngan pahnih a me pakhat in hleikhat a me panga in hleikhat tiang kan zoh tikah Khrih lungput ngei u ti a si. I Khrih lungput ngeih timi cu mah duhnak a kaltak i Khrih duhnak zulh kha a si ko. I mah vailamtah i put in Jesuh Khrih hnu zulh hi a si ko. Midang caah nun a siangmi zumtu nun cu Thiang Thlarau khah nun a si. Thiang Thlarau in khah, Thiang Thlarau khah nun kan ti lengmang mi cu zeidang pipa ka si lo. U le nau hna, Thiang Thlarau khah nun cu zumtu hna kan nun ah midang caah nun va sian a si. Midang caah nun va pek hi Thiang Thlarau khah nun cu a si. Cucu nun cu Golgotha Calvary nun kan timi cu a si. Cucu Golgotha Calvary nun cu kan zulh khawh nakhnga ding caah u le nau hna thinlung nunnak dihlak in thla cam hna u sih. Maw Bawipa kan domhtlai in kan hmuh rih lomi vanhram deng ah zumhnak he kan dirpi ko. Sang chin ah hung kan cawi law tiin thlacamnak in kan nun i pe hna u sih. Thlacamnak in kan nun i ap hna u sih. Jesuh nunnak kan zoh tikah cawraw kuang in aa thawk. Bethlehem cawraw kuang in aa thawk i an thahnak Golgotha Calvary tiangah hin Jesuh amah caah a nung lo. Mi vialte nih nunnak khamhnak hmuhnak dingah Jesuh Khrih a nung. Pahnihnak, bochannak asilo ahcun zumhnak nun. Matthai thawngṭha 26 dal 30 le dal kuanak ah Jesuh Khrih nih thla a cam. Jesuh Khrih nih thla a cammi cu zeidang pipa ka si lo. A pa nih a khimhmi rian har ngai chungin luatter dingah Jesuh Khrih nih thla a cam. Jesuh Khrih cu a pa nih a luatter maw? Luatter hlah. Asinain Jesuh nih a pa a bochan ṭhiamṭhiam. Calvary vailamtah i a thih lai ah Jesuh nih zeitindah bia a chim kha? Ka pa na kut chungah ka thlarau kan pek a ti i a thi. Luka thawngṭha 23 46 ah. Cucu bochan nun a si. Ka pa na kut chungah ka thlarau kan pek a ti i Khrih cu vailam ah a thi. Cucu bochan nun taktak a si. Pathian bochannak um loin zaangfahnak teinak ti um kho lo. Zaangfahnak teinak cu Pathian sinin a ra i zumhnak cu minung ah a um. Zumhnak nih zaangfahtu khamhtu a panh. Zaangfahtu teitu a fuh i a panh tawn. Vawleicung ah hin minung nih kan nunnak ah a biapi bikmi cu thih le nun karlak zong ah Khrih zumhnak ah hin teinak a um ti hi kan i fian a hau. Thih le nun karlak zong ah Khrih zumhnak ah hin teinak a um. Cu teinak cu fei le nam in a si lo. Pathian bia zumhnak in a si. Pathian bia vai Pathian bia cu Hebrew caṭialtu pa nih vainam nakin a har deuh i a ṭhawng deuh a ti. David nun David a nunnak hi aa dawh hringhran nain aa dawh lonak zong hi a tampi ve. David cu Pathian nih ka lung a ka hmumi David a ti tikah David a nun aa dawh lem lo. A zungzal kan theihmi mi nupi a chuttu, a sualpitu, mi a thattu, lainawngtu David a si. a nun hi a dawh lem lo. Nain Pathian nih David a nunnak ah cawisan a herh tikah a cawisan. Ṭhawl ding a si ahcun a ṭhawl i a cawnpiak. A derthawm caan ah a ṭhawnter. A ruang cu David nih a nunnak cu Pathian hmaiah a bungh peng. David nih a nunnak cu Pathian hmaiah a bungh peng. Cu a bungh pengnak cu Salm number 43 pahnih ah chunzan in David nih a rawl cu a mitthli hi a si a ti. David nih Pathian hmaiah a nunnak hi a bungh i a nunnak hi a pek tikah nifatin te a rawl cu a mitthli hi a si. Hmur le ka in chim khawh lo tiangin David a nunnak ah a mitthli a luang. Mifim pa pakhat nih a timi cu mitthli nih hin a holh. A palhnak chim hau loin a ti. Minung kan mitthli tlaknak nih cuti cun ka si, cuti cun ka um ti hi chim a hau lem lo a ti. A mitthli a tlaknak nih hin a sining kha a phuan caah David a nun cu a mitthli hi a rawl hi a si ko a ti. David nih hin thazaang thar a la peng. Thazaang thar a la peng. Pathian bia zeitik hmanh a thlah lo. A tawnmi thil kip ah zeizong kip a nunnak chung in David nih Pathian bia hi a thlah in a thlah duh lo. A sining in Pathian a thangṭhat peng. Pathian bia hi a thlah lo. Pathian bia hi a thlah lo tikah a teinak hi fei le nam in a si lo. Hriamnam in a si lo. David nih Goliath a tei tikah khuaruahhar ding a si lo. Pathian bia ning tein cun khuaruahhar pakhat hmanh um lo. David a bia ka ngai hmanh nu. Cuarpartan lo mipa Goliath a ti kha. Pathian zum lo mipa Goliath. Pathian a zum a zomhtaih mipa Goliath a si. Cuarpartan lomi nih cuarpartan mi cu zeitindah a tei khawh hnga? Ruat hmanh u. Cuarpartan lomi nih cuarpartan mi cu tei phung a si lo. Cuarpartan lomi Goliath David nih a tei hi khuaruahhar awk a si lo. Israel mi hna an nunnak ah an i bochan bikmi cu ral an tuk tikah a ṭhawng bikmi rangtum an i thim tawn. Ral an tuk tikah hriam le nam a ṭhaṭha an i thim tawn. Goliath nih raldoh dingah Israel mi hna a rak i thawh tikah David cu Pathian nih a thim. David nih Pathian a thim tikah zei ruang dah a thim? David cu zei bantuk thil a tonmi cung hmanh ah a bia a thlah lomi, Pathian lung a hmumi, Pathian lung a tongmi David a si. Cu David nun cu hmang in Israel mi nih hin khamhnak timi hi, teinak timi hi hriam le nam in a si lo dakaw. Kei nang nih cun hriam ngan pipi le fei le nam in na ka chuah hnawh lai. Sihmanhsehlaw kei ka hriamnam cu Pathian min a si, a ti. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah minung nih fei le nam in ral cu an doh lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih ral a doh tikah hin fei le nam in ral hi a do lo dakaw. Ral dohnak ah hin fei le nam in ral hi a do lo. Pathian bia hi ral dohnak hriamnam ṭha bik a si timi kha David a nun in Israel mi hna an nun ah Pathian aa phuannak a si timi kha vun langhter ka duh. Daniel ngan pathum chungah kan hmuhmi cu Nebuchadnezzar nih sui milem a ser i cu sui milem a sermi cu miphun kip nih nan biak lai tiah order a chuah i a tlangpi pawl kha tlang a auter hna. Sihmanhsehlaw Judah tlangval pathum nih an bia duh lo. An biak duh lo tikah cu Judah pathum hna cu Nebuchadnezzar nih a auh hna i ka bia hi nan ngaih i sui milem hi nan biak ahcun nan caah hin a ṭha lai tiah a ti hna. A toinak ka chim lai. Tlangval pathum nih an lehmi hna cu zeidah a si tiah cun Pathian nih a kan khamh zongah khamh lo zongah na biakmi na Pathian cu kan bia lai lo an ti. Cu tikah Shadrach, Meshach, Abednego cu minung pathum nih an cawi hna i alh hluahmahmi let sarih in alhmi meiphu chungah an paih hna. Pathian a ṭhat ning ngai hmanh u. Paihmi hna cu leng an chuah tikah meikhu rim hmanh an nam lo. Paihtu hna cu meizik nih a vun tongh hna i an thi a ti Cathiang nih. Cucaah u le nau hna khamhnak kan timi, luatnak kan timi teinak cu fei le nam in a si lo. Pathian bia lawnglawng in teinak cu Pathian lung a hmumi nih an co tawn timi hi langhter ka duh. Khamhnak timi teinak timi hi Bawipa kut ah a ummi a si. Pathian bochannak in a chuakmi teinak a si timi kha vun langhter ka duh. Pathumnak ah Pathian duhnak i thim nun. Pathian duhnak i thim timi a har taktak minung nih hin. Voi tampi hi kan hmai ka kan mit kai um mi kan nu le kan pa duhmi hmanh hi fale hna nih kan i thim kho tawn lo. Sertu Pathian duhmi i thim cu a har bak. Pathian duhnak i thim tikah hin harnak nan tong lai, nan tong lai lo tinak si lo. Jesuh nih Pathian duhnak aa thim tikah zeidah a ton kha? Jesuh nih Pathian duhnak aa thim tikah aa thihpi Calvary ah. Jesuh nih Pathian duhnak aa thim tikah aa thihpi. Pathian duhnak naa thim tikah naa nuam lai. Na hlawh a tleng lai tinak a si lo. Amah Pathian duhnak naa thim caah naa thimmi pa nih vawlei harnak tilet chungin an khamh lai i teitu a sinak kha na nun ah na pemh lai timi hi Pathian bia a si deuh. Jesuh Pathian Gethsemane dum ah an i pai, an i boxing. Gethsemane dum i an i paih tikah Jesuh thi deng in um. A ba ngai. Luka thawngṭha nih cun a thlan a chuakmi chungin thisen tiang hi aa tel tiah a ti. Pathian a paih i a teitermi cu Bawipa zeikhom a si ah nangmah duhnak bang si seh an ti. Cucu nangmah duhnak bang si seh tiah Gethsemane dum i pa duhnak aa thimmi Jesuh cu Golgotha Calvary ah a tling. Cu Golgotha Calvary ah a tling. U le nau hna, nihin ni ah Penvik Joshua Pathian saṭhal a nunnak ka rel tikah hin ka lung a ka suk ngai. Penvik Joshua timi pa hi Pathian rianṭuantu a si. Pathian salṭha a si. Cu Penvik Joshua a nunnak ah zeidah a ton ti ahcun a tonmi thil a fawi lo. A tonmi thil a fawi lo ning cu hiti hi a si. Nupi a ngei. Nupi a ngei i fa pakhat a ngeih tikah min sak ding aa ruat cang. Penvik Joshua nih uar ngaimi cu US ram i Pathian rianṭuantu James Elliot timi pa hi uar tuk. Penvik Joshua nih cun James Elliot timi uar tuk i nupi a ngeih i fa a vun hrin tikah a fapa min cu James Elliot tiah min a sak, min a pek. Cuticun min a pek i a fapa James Elliot cu sianginn a kai, a kai, a kai, a kai i MA a awng. MA awn tikah a pa nih saduh a thahpiakmi cu reng sang ah kai rengsang ah ṭhu seh, minthang ah i chuah seh ti khi a pa thlacamnak a si. Voikhat cu James Elliot nih a pa sin a ra. A pa sin a ra i bia a chimmi cu zeitindah a chim ti ahcun ka pa Bawipa kawhnak aw ka theih a ti. Cu Bawipa kawhnak aw ka theihmi cu ka pa zeidang a si lo. MA ka dih cang nain missionary rian ṭuan ka duh ko tiah a pa sinah a mitthli he a chim. Cuka zawn te i James Elliot nih bia a chimmi ah vun langhter ka duhmi cu Dietrich Bonhoeffer a nun hi a si. Dietrich Bonhoeffer a nunnak ah Germany Hitler le palik nih an tlaih i Dietrich Bonhoeffer cu a thih lai te ah a chimmi bia cu zeidah a si tiah cun Bawipa nih a kan kawh a kan auh tikah hin amah he thi ding in sawm kan si a ti. Bawipa nih a kan auh a kan kawh tikah hin amah he thihṭi ding in sawmmi kan si ti hi Dietrich Bonhoeffer nih a tlaihmi pakhat a si. Cu ve bangin nihin ni ah cu James Elliot cu Pathian rian ṭuan dingah aa thim tikah a pa aa lawm tuk i thla an cam i rianṭuan ding ahcun biachahnak an ngei. A rianṭuannak hmun le hma an vun pek tikah ṭihnung ngaimi hmun le hma a si. Zawtnak tlangrai ṭhalo a tlaknak hmun nikhat ah minung 30 leng an thih peknak hmun le hma ah kal ding a si. James Elliot cu a pa nih sila ai a cawkpiak. Baibal thiang thla a campiak i cu ti cun a pa nih cun James Elliot cu a rianṭuannak dingah a thlah. Thawngṭha a va chimnak ah harnak tampi ing, temhnak tampi a ton. Nikhat cu na nu a dam lo tiah a pa nih thawng a thanh. A nu a dam lo thawng a thanh tikah James Elliot a rak tlung i ni thum lawng a cam. A pa sin a va kal i bia a va ruahmi cu ka pa, ka rianṭuannak ah hin tlangrai a tam tuk cang mi an thi peng. Thloptu ding zong an nei lo. Gospel thawngṭha phuangtu ding zong an um lo caah ka va kir ṭhan ko lai. Ka nu na ngaihchia hlah. Nang cu na thih zongah Bawipa ṭang ah naa din cang ti hi zumhnak in ka hmuh cia caah ka hna a ngam a ti i cuticun a rianṭuannak ah aa thawh ṭhan. A rianṭuannak ah aa thawh ṭhan i caan zeimaw zat a va um tikah na nu hringtu na nu kha a thi cang tiah thawng an thanh. Nain a rak tlung kho ti lo. A rianṭuannak ah kum zeimaw zat a va um hnu ah a pa sinah thawng an thanhmi cu na fapa James Elliot a dam lo ngai. A ceizual hma ngai ko tiah a pa kha thawng an thanh. Cu pen Joshua nih a rannak in a fapa rianṭuannak i a va kal tikah zumtu theitlai hna tete nih an rak don. An va kal tikah cun a fapa a rak um ti lo, a fapa a thi. A rak thi diam cang, a rak um ti lo. Cu tikah Pendik Joshua nih cun le zumtu thar tete hna nih cun a thingkuang an kau tikah cimphen a ṭet nommi pakhat an hmuh. A phaisa bawm a vun kau i rupees fangkhat lawng a hmuh. Pendik Joshua a nun a kekkuai a ṭap thluahmah. Nguingui thlak in a ṭap. A ṭah lio ah a thinlung a nunnak nih a celh hrimhrim lo. Tlawmpal ah Pendik Joshua nih bia a theihmi cu zeidah a si tiah cun cuka hmun i ummi minung hna nih hin James Elliot Pathian hi a nungmi Pathian a si tiah an aupimi a hmuh tikah le a fapa James Elliot nih a rianṭuannak ah hin kan si ko phaisa zong kan bawmh ko Hnipuan fenh dai zong kan pek ko, kan kuat ko. James i a nunnak ah minun siang a si i midang caah nun sernak a ngeihmi hi ka mit in ka hmuh tikah ṭah loin ka um kho lo. Ka fapa a thih ruangah ka ṭahmi a si lo. Ka fapa nih a rianṭuannak ah nun siannak a ngeihmi le pumpek nun a ngeihnak nih hin ka nun hi a ka ṭahter. Teinak hi keimah ta a si lo. Teinak cu Pathian ta a si, a ti. U le nau hna, nihin ni ah teinak kan timi hi kanmah ta a si lo. Teinak kan timi cu Bawipa ta a si. Mithiang Paul a nunnak ah siseh, a dangdang Pathian mi hmanh an nunnak ah siseh, nitin te nang le kei kan nunnak zong ah hin ral kan nei peng. Cu ral cu hmunkhat te ah dohṭi ding in mithiang Paul nih a kan fial. I ṭhenṭhek in doh dingah Bawipa nih a kan fial lo. Hmunkhat te ah ṭanrua i lak in dohṭi dingah Bawipa nih nihin ni a kan fial. Cu a kan fialmi cu zeidang pipa si lo. Mit in hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh. Hi vawlei tukforhnak chungin Bawipa a thangṭhat i Bawipa a lawmhmi Khrih dawtnak chungah a lawmmi fanu fapa kan si khawh nakhnga ding caah teinak cu Bawipa ta a si tiah aupi hna u sih. Pathian bia kan phuanmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pe hram ko seh.